Fell-am, fell-am ɣezzif sslam, yugar di tidet aẓar, d aleggaɣ kter n leḥrir. Imi yes-m i bedduɣ, imi yes-m i kfuɣ, imi ala yid-m i lliɣ d nekk, imi ur zmireɣ ad n-qerbeɣ ɣur-m, axaṭer beɛdeɣ fell-i, imi uɣaleɣ mačči d nekkini. Imi ala kemm i d iyi-d-yehwan, imi ala yid-m i ssneɣ ussan, imi nemfaraq s lḥir, am akken nemmiḥmal s lḥir, imi nemsefraq nxaq, nekk ḥulfaɣ s lebɣi, i wakken ad m-n-aruɣ tabrat, i wakken ad d-teqqim ɣur-neɣ d ttbut. Xtareɣ ad m-n-aruɣ, xtareɣ ad m-n-aruɣ tabrat-iw taneggarut. Samḥ-iyi ttxil-m ɣas dayen ifat lḥal, ma nniɣ-am anda-kem, anida-kem, mebɣir kemm ulac ussan, ulac itran, ulac asirem, mebɣir kemm ulac akk ayen yellan, kulci d aberkan. Cfiɣ nniɣ-am yiwwas, ur d iyi-ttanef d awḥid, ur d iyi-ttanef i yitran, am tjeǧǧigt i usemmiḍ. Kemm tuɣeḍ deg-i, kemm telliḍ deg-i sennig lmuḥal, kemm tezdeɣeḍ-iyi di lbal. Ma muqleɣ igenni mmektaɣ-kem-id, ma ḥulfaɣ i usemmiḍ mmektaɣ-kem-id, ma ddiɣ di lkar mmektaɣ-kem-id, ma sliɣ i ṛṛadyu mmektaɣ-kem-id, ma ɣriɣ aǧernan mmektaɣ-kem-id, ma swiɣ afenǧal n lqahwa daɣen mmektaɣ-kem-id. Kemm tezdeɣeḍ-iyi s lekmal, ula d nekk heddreɣ kan tikwal, am akken dɣa tella dqiqa ideg i kem-ttuɣ i wakken ad kem-id-mmektiɣ. Ṣeḍḥaɣ, amen-iyi ṣeḍḥaɣ ad seqsiɣ iman-iw, d acu ay uɣaleɣ tura mi kem-wwin fell-i wussan? Anwa ad d-yazzlen ad inadi fell-i, ad isteqsay acuɣer i ɛeṭṭleɣ deg ubrid, wa yi-d-yaɣ lkas ajdid? Anwa i d-yessakayen taṣebḥit akken ad yi-d-yini ḥemmleɣ-k kter n tlalit n wass? Anwa yettasmen fell-i mkul ma muqleɣ tullas, ad iyi-d-teffer amefrux di ccbak, u ad iyi-d-yeqqar mkul ma s-iniɣ bezzaf, ttasmeɣ ula si yemma-k? Bɣiɣ ad ẓreɣ amek i m-gan wussan, ad ẓreɣ ma yella tettaḍsaḍ, tettruḍ, tzehhuḍ, neɣ akken kan telliḍ i kem-mazal. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek tura tettlusuḍ, anta rriḥa i txeddmeḍ, anta taktabt i teɣriḍ, d acu arkel i txeddmeḍ mkul mi ara d-yeɣli yiḍ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella tettwaliḍ s allen irgazen i kem-isfilliten deg ubrid, ma yella tura ul-im i wayeḍ i yekkat, yerra-t yehlek d ajdid. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella segmi ruḥeɣ fell-am teḍwa-d tafat, neɣ rnan wussan berrikit. Bɣiɣ ad nemlil yiwwas mɣir ttiɛad, am snat n tsekrin i d-yesseɣli znad, ad d-nemmekti nekk yid-m ussan, u ad nru ɣef lḥal imi ɣ-ifat. Bɣiɣ ad m-d-ḥkuɣ amek segmi truḥeḍ fell-i yezga yeɣli wass. Bɣiɣ ad m-d-ḥkuɣ amek rẓaget ad d-laleɣ i tikkelt tis snat, ad muqleɣ s allen tameṭṭut, u ad kem-ttuɣ yid-s nettat. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i txeddmeḍ tura, qbel ad kfuɣ seg usefru tira-s, qbel ad d-yeɣli ṭṭlam, qbel ad yali wass. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek nekk ɣur-m i d-mazal, Tura di ṣṣut-iw ma tesliḍ-as. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ɣur-m i d-mazal. Di lweqt deg nekk xedmeɣ-kem-id, sḥeḍreɣ-kem-id, mmektaɣ-kem-id, cuhwaɣ-kem-id, ḥemmleɣ-kem bɣir aḥbas, bɣiɣ-kem sennig tilas. Ttmenniɣ-kem am nni n tefsut deg firlas, ttraǧuɣ-kem, ttarguɣ-kem am yiḍ am wass, ttrabeɣ am akken irab uxxam, mi ara thajren imezdaɣ, wa d-yeqqim i yetbiren. Bɣiɣ kan, bɣiɣ kan ad d-xayleɣ yiwwas nuɣal, nettu arkul yir ussan, nerra-ten lhan, i wakken ad nɛawed ad d-nlal. Bɣiɣ kan ad am-iniɣ, ḥess-iyi-d i tikkelt taneggarut ma nniɣ-am. Ɣas nemfaraq lefraq igenni ɣef tmurt, ɣas nennuɣ am sin iserdasen almi d lmut, ɣas nemlaqab, ɣas nemyejraḥ, ɣas nemɣalab, ɣas nemqabaḥ, ɣas nekfa, ɣas nemsebra, ɣas nezwi, ɣas neɣli, ɣas nettwattu am akken yessettuy argaz n zzman, ɣas nexsi am tcemmaɛt zdaxel n waman. Ẓriɣ kan, akken ibɣu iṣṣeḍ lḥal, mazal-iyi zdaxel-iw alqayan, mazal-iyi ttḥulfuɣ, yiwwas nekk yid-m, yiwwas nekk yid-m ad nuɣal.